wethu olungileyo ukuza endlini kaYehova bawona amandla onke uDavide ndavuya bakuthi kuma endlini kaYehova ngoba endlini kaYehova kubuya uvuyo Thixo wami onamandla onke ingoma inyibilikisa inhliziyo Thixo wami onamandla noba besize sixakekile emoyeni kodwa uyakhululeka xa kuhlatshelelwa ingoma Thixo wami onamandla isaqhubeka ke inkonzo Thixo wethu olungileyo bawona amandla kubhekwe ezwini nawe ima ngakuthi Thixo wami onamandla lakuthilwa izwi lakho nawe masikuve Thixo wami onamandla onke ibandla sisibhedlele ulapho salathwa khona ulapho sinyangwa khona Thixo wethu onamandla lakuthilwa izwi lakho sinika kuwe lithilwa izwi elinamandla nawe phela wena ezwini lakho wakukuthixo philileyo Bangcwele, now is the time. Noba incipho kaNkulunkulu ingekho phakathi kwethu namhlanje. Endlini kaBaba sinazo izitsha zokuphaka wonke uNkulunkulu afuna ukuyithetha kuthi. Ngifuna ukutsho ukuthi sit tight, fasten your belt, because inkonzo kaThixo celiweyo umfundisi leadership ekhaya ukuthi atsho ukuthi uNkulunkulu uzakuthini kuthi namhlanje. Sicela ngengoma nje ezulukileyo aze ngaphambili nawo uMoses. Our elders and the whole leadership, sibulise kotata, komama, kobhuti nosisi, Sunday school ngegama lenkosi uKristu Yesu. Amen. Amen. Siyabulisa ebandleni ngegama lenkosi uKristu Yesu. Hallelujah. Amen. Omi phambi kwenu ngumzalwane uMalibongwe okamandla sindisindisiwe. Ndixolela izono ndiyethanda kakhulu inkosi uYesu. Ulele kuThixo ngamathuba awavezayo evela kuye sikulele i-leadership ngamathuba egameni lenkosi uKristu Yesu. Amen. Amen. Cela ngokungachithi isikhathi sibone izwi lenkosi kwincwadi kaJohn
from verse 1 to 3, John chapter 1, verse 1 to 3, the same chapter 14, the same chapter 29. Ungabamba ke uMateyu chapter 4. Ungabamba no John chapter 6. Xa sifika kwezo ndawo. Kodwa asinongafiki kwi-Ephesians 6 verse 18. Bamba nje leyo yokuqala qha sifunde yona. Xa sifika kwezo sawufika. Uyalangazelela, oh uyalangazelela, phefumlo wam uyalangazelela, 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 haleluya. Verse 14, the same chapter, verse 14. Ulizwi waba yinyama, wahlala phakathi kwethu, sakubona ubuqaqawuli bakhe, ubuqaqawuli kanye bokuphela komzeleyo uyise, ezele lubabalo nayinyaniso. The last verse 29. On the same chapter. The next day, John saw Jesus coming towards him and said, "Look, the Lamb of God, who takes away the sin of the world." Nanso ivana kaThixo ethwala isuse isono setabane. Fellow brother Mkarle, asithandazele. Baba siyabonga Thixo wethu bawona amandla sibulela ngosentubo sinika lona ba sihlale simamele izwi koThixo ophilileyo. Bawona ngcwele izwi lakho linamandla liphilile iva ubumnyama kubaleke Thixo ingcwele liyayidala into ibingekho ibe khona. Bawona amandla lisuse nebikhona ibengathi zange yabakhona. Awengcwele dala ngezwi lakho ebusuku sihleli phansi ekuseni Thixo wethu namandla ngokuThixo osisilumko with one message uyakwazi uaddress imeko ezingafaniyo ngexesha elinye. Baba wethu namandla uNkulunkulu wethu engcwele sikhile moya engcwele uwe umambuli wemfihlo kaThixo. Baba wethu namandla onke you are the specialist of the interpretation of God.
interpret izwi lakho bawona address imeko zethu ezingafaniyo egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. We silence every voice baba wethu namandla ethethayo xa kuthetha izwi lakho. Bawengcwele izwi lakho mandivakale phezu kweevoice zonke. Baba wethu namandla naye umntwana wakho emile mombathisa amandla. Thixo wethu namandla onke siyazi inkosi ngekume wena kulaa ndawo. Baba wethu ingcwele kodwa uthembe thina emhlabeni basithethe izwi lakho with fear, with no fear. Thixo wethu namandla onke egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Enkosi bawo siyabulela sibuyiselwa kuzuko nembeko namandla nobukhosi in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. Apha eBhayibhelini xa ndiqwalasela zimbini iincwadi eziqala ngendlela enye. Incwadi yeGenesis nencwadi kaJohn. If you go to Genesis or Genesis okanye kwincwadi yeziqalo uyawufika isithi phaya, in the beginning God created heaven and earth, and the earth was void, empty, and it was dark in the deep. Verse 3 athi, then God spake, and said, let there be light. Kwincwadi kaJohn. So in the beginning God used the word and spoke what? Let there be light. And the light was there. Amen. Kwincwadi kaJohn uqala ngqo ngendlela eyi-1. In the beginning was the word. So let's not open again. Yes, look. John chapter 1. In the beginning was the Word, In the beginning was the word. and the Word was with God, And the word, so ngela xesha kamafundela kwam, so ngela xesha uThixo adalayo in the Genesis athi let there be light, he used the word. Fullnesses. and the Word was God. And the word was God. So asikwazi kulohlula ilizwi kuThixo kuba masekuqalekeni ube ekho ulizwi enguThixo. uThixo xa esithi let there be light, he used the word. Ukuba ungabhideka sisaqhubeleka sincedwa yinkosi uba uthiwani sibambe apha, let Christ be lifted in our lives ngale ndlela isibhalo simtshila ngayo. Let Christ be lifted in our lives ngale ndlela isibhalo simtshila ngayo. Andiyazi ngenye imini kuloo ntsasa kwadiphozitheka amazwi avele athi in the order of Melchizedek. Kuloo ntsasa in the order of Melchizedek ndakhangema afumaneka phi na la magama, and you'll get them in Hebrews chapter 7 that uYesu is the highest priest in the order of Melchizedek. uMelchizedek akanamlilo wakuzalwa, and the only person who saw him in the Bible as it declared Abraham owayevela kuloyiso wahamba wonikela izishumi kuMelchizedek. That is the only place esiva ngayo. Now uKristu is the highest priest in the order of Melchizedek. Akanamlilo. So njengoba kunika umlilo kaYesu kwenzelwa abantu, because he is God. uThixo unguzidalile. Let Christ be lifted in our lives ngale ndlela izibhalo zimtshila ngayo. So ithi funa ke sis. Verse 2. In the beginning. In the beginning was the Word, In the beginning was the word. and the Word was with God, Haya ngoba akudalayo uThixo udala ngoYesu. Wayengwethi yomsebenzi ifumana kwiProverbs. He was the master builder. uYesu. and the Word was God. And the word, the same word was God.
our lives. Ngale ndlela isibhalo simtshila ngayo. Simtshila ngubani uYesu isibhalo? He is the word. Uzitshila thini yena uthi I am the light. Let him be lifted in our lives. I am the light. So let there be light. Uthi nithetha ngathi uYesu uthi ukukhanya because we reflect him. You are the light of the world. A city on the top of the mountain. I know if you declare Jesus Christ as your Lord, so you fitanale. Let there be light. Let Christ be lifted in our lives. Ngale ndlela isibhalo simtshila ngayo. Funda. Through him, all things were made. Zonke izinto zenzeka ngaye. You can't figure out ke ngoku ufika Hebrews chapter 1. Lapho athi Jesus Christ is the radiance of God's glory. Usihla nayo ithi wazithwala zonke izinto ngelizwi elinamandla liyakhava lo lizwi nje linamandla izwi lakhe. Lidala into ngethile hayo Lord in the beginning let there be light and the light was there. Akulolanga elakhanyayo, it was the light. Ake ndachila ke wena ndichaze kufa. All right. You see, uPaul kulanda besifunda kuyo uthi uPaul phaya mna ndakwamkela nokukwamkela kuyo inkosi. Kunezinto ezikhilwayo inkosi. uPaul ushumayela uYesu sethethile wafundisa engekho kodwa because uPaul uzoba ngumpostile for inhlanga njengebhalo sisitsho. So unike utyhilelo ezinto nguYesu ukuba inhlanga ke mazinule ngolu hlobo njengoba wena uthunyelwe kuzo. Utyhilelwa le nto uThixo. Nathi ibona ndiza kuyo. uThixo simkhonza ngale ndlela atyhileka ngayo uthi and uhlangulwa lukholo lwakho kwivesi. Uhlangulwa lukholo lwakho kwivesi. May Christ be lifted in our lives. Ndithi ke Lord, let there be light. Sakhumbula it was 2018. Ndikhathazwe ngamaphupha amabi omnyama. So ndiphupha ndihambela umnyameni. Xa ndifunda isibhalo ndakhathazwa yile nto ethi uYesu is the light. Athi Thixo ubukhanya. I-understanding yam yileyo ukuba ubumnyama obu represent darkness, represent evil, represent Satan. So let there be light in my dreams. Watyhilela uGenesis. In the beginning, God created heaven and earth. In the beginning, God began the beginning because the beginning could not begin without God declaring, let the beginning begin. So God began the beginning. Who began him? Let him be lifted up. That's it. It was dark, void, open, and God declared, let there be light. This whole thing of Satan, let Christ be lifted up. And then scripture reveal him. He is the light. Let there be light. In your life, let there be light. Siyakhangela ke i-light ngenye imini sawushera esikolweni. Kuloo 2018 ke kuvela le vesi. Ngizalwa nothile athi Mfondini bazobhala abantwana bam cela uzobamotivate. Kunzima ukuprepare. Uyoyazi okacela ukuthi ngoba sisithethi kunzima. Ndathi mntu kaThixo
ndiyokhuthaza khona mazobhala kodwa ndihlelwe ivesi and i-enough level andiuprepara nix ndahamba ndoshumayela ndakhetha yona ndayithetha kodwa ndisithi let there be light. What light does, it brings life, it brings hope. Nangonje masihleli apha nje kumandi wothi qha kusemini akufana xa ulayite umbane ngoba zonke into esisibonayo ngoku zonke zi-temporal, zikhona ezamanyani, zonke zizifake, zonke zikhona ezamanyani. Kanti izoko sithi nguYesu ozaba usisibane sethu. No light, no moon, no sun, but he will be the light. Ohlangu lwalukholo lwakho kwivesi. Jesus is the word. Verse 14. No, yeah, 3. Verse 3. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life. In him was life. He is life. I am the light. I am the life. I am the way. I am the gate. Let him be lifted up as the scripture reveals him. We are the city. Singayipraise siyibone senzeka apha. Yo. Nditsho kodwa ndivumele nje kancinci that ngokwe-history yethu uba ubhembu wesuka eBenoni waya eBhayi weza apha akuzosithi ezo. Now uKristu ufana thethe na xa esithi we are the city. So wena uthwele isixeko, uba kasithwala isixeko uziyekele. Umntana wam lapha umama bani andana namhlanje unqwaze ngenye indlela namhlanje kodwa uhlala apha umthetho wakho mamuskele ukhona mntana oh now I'm sure mamuskele ufikelele into yokuba I am the city. Uba nevuselwe zithile emabantu iyane esixekweni ngoba uhlelweni lento yokuba I am the city. I am the light. I am the city on top of the mountain. Let Christ be lifted. Funda sis. In him was life, and that life was the light of all mankind. And that light, he was life. And that life was the light of all mankind. So xa ichazwa uba injani le ohlobo lobomi is the light to every kind, to every humankind. So wherever we are, let us carry the light. Let us lift up this banner. Yomkhosi igama layo uKristu. Verse 14. Now singathi uJohn umtyhila uYesu so much different from the synoptic gospel, because i-synoptic gospels zichaza uYesu ezalwa kodwa le imchaza in the spiritual level. John reveals his divine nature, because simgqibela engulizwi in the beginning edala, but verse 14 uyinyama kodwa bekunyameni bakhe ubuqaqawuli bukaThixo abusithelanga. Let God's glory be upon us. Let God's glory shine over our lives. Ndisikelwa qoqa ndifunda uIsaiah 58. uIsaiah 58 uchaza ngendlela ecacileyo yokuzila ukudla. Uthi bayakhala abantu bayakukhangela ubuso bam, kodwa babukhangela ngendlela engachanekanga. Uthi bendithe makuzilele ubana nibe involved kwi-conflict kusini na, kuba into yoba kungavakala lo mthandazo noxa uzilile you are still in conflict. Verse 6 uyachaza uthi verse 6 nantsi indlela endiyonyulileyo andithanga na
zilelani uba niliphakamise livakale izwi lenu etroneni. So i-purpose yoba sizile ukudla sizile uba ilizwi umthandazo wethu mawuvakale kuThixo. Isaiah 60 uthi arise and shine. It's a declaration. It's a command. Arise and shine. Ngoba the light of the Lord is upon you. Who is that light? He is Jesus. I am the light of the world. Baba inya ngabo benditheke akanamlibo uYesu. Kwenzelwe thina kuba siyavumelana that he was 100% God, 100% man. Kwenzelwe thina sinikezwe umkheba wokubambelela. If he is the highest priest in the order of Melchizedek, senzelwe umkheba. Let Christ be revealed to us. Verse 29. Verse 29. The next day, John saw Jesus coming towards him and said, Look, the Lamb of God. Behold! Behold, the Lamb of God. Nanso ivana kaThixo ngathi khona babuzayo ba kubani nalo kwathi kanti phakathi kwabo kukhona umuntu omazi ngcono uYesu. Njengoba sihamba phakathi kwabo nje simazi ngcono uYesu. Let us reveal him as he is. Let Christ be lifted up. Nanso uyamkhomba. Behold. I once said, if wayesitsho emaXhoseni wayesitsho eAfrika ya ukuba uJohn wayesitsho namaAfrika wayezothi nanso ibhokhwe ethwala isuse isono sehlabathi hlukanani nebhokhwe bezakusho. But kule context uthetha nabantu abasebenza ivana igusha udeko nanso ivana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Suke safika thina eZiyoni kumzi kaThixo ongcwele. Sisuke safika ufikile phumla bakawe amakhamandela ubonakawi bakawe amakhamandela ufikile phumleni. Uyamenywa nawe mhlobo wami umenyelwa le. Verse 29. The next day, John saw Jesus coming towards him
and said, ukhona umuntu oyehleli phakathi kwabo uJohn omazi ngcono uthini? Look, the Lamb of God who takes away the sin of Uthetha nabantu abadala beleqa amaholo bekhangela behlupheka. Unihlupheka impilo kuwe. Uyahlupheka ngamasomo, kodwa uhlupheka impilo. Nansi ibhala kaThixo ithwala isuse isono sehlabathi. Abanazi ukuba izowenza kanjani. Kodwa kufundiwe kubaprofeti. If you check Luke 23, uhle nayo eMaus bayancokola eMaus ngento ezenzekileyo. uYesu ngoba xa uthethwa ngaye uyavama ukuvela. May God help us and speak about him most. May God help us. What is the most thing? He is the wisdom of God. He is the power of God. Izingathi siyakhathazeki ngoba nikubudele vele ngobachabalalayo. Kodwa kuthi thina esisindiswayo lingamandla. May Christ be lifted as the scripture reveals him. May Christ be lifted. Bayancokola avele Yesu. Still ize bose amehlo abo agunywa agqubuthela. Kusho ukuthi umthetho kaMoses ubusabathe bone wawuphontsha kwenye indawo nangoku unangalokhu nje waYisrael njengoba nime apha ngoku basekhona abafunda umthetho kaMoses ngoba ugqunyuthelwe. Why? Ukuze siyothandaza ubuye nenkasimlo ngamandla xa buya bakwazi ukubona. Bayambaleka ngoba uyakhazimula waqhubuthela uMoses. Kanti ufika uYesu. For Jesus is the radiance of God's glory. Wayefika inkazimulo uMoses. Yachila mihlanga. That is why Paul is saying, pray for Israel. Pray for Israel. Nobody knows Israel became our game. Let's continue praying for Israel. Let's continue praying for peace in our land. For Jesus is the Prince of Peace. Ungubani uYesu? Sure, I'm sure. Wachilo naelewa msaloni tu. Kutheni na ungabathela abantu kuthi uYesu ya. Kutheni na ungabathela abantu kuthi uYesu ya. Materialistic. Kangangoba uma ekhaya umama nguManchester njengoba khona umuntu usisibumba kwa Manchester. Uma ekhaya wastrayina ingakuba besemva kwami wathi ndibone intuba njengoba bengandiva ndingaphakali kakuhle zobafundela uMateyu 7:2. Uyabona ilanguage leyathafa akho sikolo saseNtshona sikhoyo kodwa esaseAfrika sikhona ingqondo yemvelo uthothela ngenye imini
ingqondo indala ilumkile kunemfundo. Yile nto ikwazi ukufunda imfundo. Ingqondo indala kunemfundo. Yile nto ikwaziyo ukufunda imfundo. Uthi omnye othethayo, iAfrica became uncivilized when it received the Western civilization. Sacinga uba eyona mfundo nantsi salibala iziseko. Uthi ke ukunqanda ukusela apha ebantwaneni nentswela simpilo. Qonde baqho before silale masifunde uMateyu 7:9. So meaning lo mama uzama ukwenza uxolo kwifamily yakhe ngezwi. Because Christ is the Prince of Peace. Kodwa still khona into esithiweyo. Because uLuke 11 umtyhila ngcono uMateyu 7. Uthi wobekelaphi uyihlo osemazulwini ukuba aniphe umoya oyingcwele xa nimcela. So ayithethi ebandleni, ayithethi ukunqaba komzawuni ngamnye. Because uYesu uthi kuMateyu 5 angazi verse umbani banoyolo abangamahlwempu in spirit. Yake yandikhathaza le nto. Kutheni funeka sibe no? Why are we blessed kodwa we are poor in spirit? Yakhilela nathi banoyolo abo they hunger after God's spirit. We need to develop a hunger to be baptized by the Holy Spirit. Because Uyesu is the baptizer of the Holy Spirit, is the baptizer of fire. Lithi manje order yenziwe nje. Qalwa ngesonka kuziwine, qalwa ngesonka kuziwine. Qalwa ngesonka kuziwine, qalwa ngesonka kuziwine, qalwa ngesonka akaliwine, kalisonka. The word. Fiki wine ingqinele, ifiki wine, ikhiphe ngendlela kuwe ekhaya. Isonka, iwine, isonka, iwine nawusho isonka. Iwine, isonka, iwine, izwi, umoya. Let Christ be lifted up, as the scriptures reveal it. Let Christ be lifted up. This is a plea for every serious believer. We cannot be normal as if things are normal. This thing is never falling past yes. He is the wisdom of God. He is the wisdom of God. Shatandas. Christ, the wisdom of God. Christ, the power of God. Christ, the gate. Christ, the good shepherd. Christ, the life. Christ, the truth. May God help us. Quickly turn this one about Gumi. I'm sure we'll be learning about story because in the background I heard his voice. Uthi asikujaji ngesipho uba uyancedwa nguThixo. Sikujaja ngezinto ezikwehlelayo. Uba amahlaba ngenye imini efundisa apha intente kaSithole uthi isipho esi sithi sibe nempumelelo sihlale kwi-character. May God help us with character. Uthi omnye uthethayo, don't worry about your limitation because the limitation yindlela abantu abakubona ngayo nabakucingela ngayo, but worry about your character. And i-character ivela kakhulu. Kukho into lesixhosa ethi isisila senkukhu sibonakala nxa kugquthayo, ibonakala ngamini i-character. Umzalwane ubonakala xa kubi. That is why uYesu emnqamlezweni efundisa indlela zangabaqalekise bengivele isiqalekiso. That is why he is the Prince of Peace. He is our advocate. I read when those on Facebook ikhothe lithile lilumkisa abanye lithi ukuba usuka kwi-home background engahlanga ilaw okanye kunxalo lemali gqithi yiyeke ilaw because iyasokolisa.
but ke kuyendisikelwe nandawo ethi andisazikhathazi ngoba ndibe ndikhangela icase uba ndayiwina bathi uba ndiyayiqonda uba ndizuyiwina ndinikela kwii-colleagues zam ndiyabona uba kanamona nantsi kodwa esibini andiyi ekhothi ndingaqiniselanga with concrete evidence. And he, Jesus, is our advocate. Gumano Amistilite is a woman. Kodwa xa umali yaxesha iyabuye efuna ukumbamba wathi ungathumisi. Bathi ke abatshoyo ngoba wayephethe igazi as the evidence that uyile emhlabeni wafa wavuka. Now we are preaching the resurrected Christ. He is resurrected. Yo, ke ndafuna phenzukwini ndathi Thixo sikhuphe ecaweni usiphe izwi likaThixo lindawo malinjalo. Kuba we are not meant to lead dead people. We are meant to lead another opinion. We are not meant lead people to Jesus. Yo ima. Kulok 11 kulanda ukaLazarus. Phaya uthi uba kukhona umnawethu ngeke ngafanga. Athi Yesu uzavuka ngoba I am the resurrection. Athi Nkosi ndiyazi in the future uzavuka. Athi Yesu, can you see uba was it Martha or Martha? Can you see Martha ulahlekiwe? Nakubo uzomhlangula ngo. The light has now come. The salvation is now come. But uthi yena izawufika. What I am the resurrection. I am the life. One thing by Shomalene. Can be so Can God help us with the correct interpretation of the scriptures? May God help us, and we'll never get it. Let's get into the secret place. Let us allow ourselves to be saturated. Let's get into the heart of our word. And God speak unto you. We want the level 13. Whatever tomorrow your own word. Allow the Holy Spirit to speak in your life. Send Father, God's Yesu lithetha blessings over our lives. Igazi lika Yesu lithetha ukuvalwa kwe-premature death. Ubuze kumasibulo wase-Egypt wavalwa emnyango ngegazi sedlula isithunywa sokufa ngoba babengamiselwa ukufa. So as we administer the blood today, let it give that meaning to us. Igazi lika Yesu in Revelation ithi simeyisile uSathana ngezwi lobungqina, simeyisile nangegazi lemvana. It is our victory. Ngoba ngegazi lika lisho i-redemption. We were redeemed from the power of darkness. Sabekwa ngalo igazi lika Yesu in the kingdom of light. We are in the kingdom of light. Let Christ be lifted up. Satan. Oh, be lifted. Just make it now. Oh. And worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Hallelujah. Sensindiso isifake enhloko
Ndiyaparaphrase ngenxa yamaxesha. Sisithwale entloko. Yo, hayi ifunde. Ngoba izwi lenkosi lithi kwincwadi yeRevelation 1:3 liyintsikelelo just by reading it. Ebayiphetheyo afunde ngesiXhosa siyathandaza. That is our prayer point. Ephesians 6 ngesinyawo siyathandaza. May God visit our family altars. Apha sidibana only for less than 3 hours. Siyashukana. Kodwa ekhaya uhlala the whole time. May you spend time with God. We can't remain normal as if things are normal. May God revive our altars. Asibuyisele emthandazweni ngoba uKristu Yesu as the highest priest naye usinikeze ubupriest. Khona iphele ngesixhosa sifundele. Verse 17. Yes. Yamkelani isigcinantloko. Yamkelani isigcinantloko sosindiso sizikrweqezi. Ungaphulaphuli yonke into. Iindlebe zakho let them be covered. Apha entloko kuhlala 3 gates. Amehlo igate yakho. Ubonani ngamehlo akho? Ears are your gates. Uvane ngendlebe zakho. Mouth is a gate. Uthethani ngomlomo wakho. Now is the possibility. Put on the helmet of salvation. Isithi soyazi ubuyabancede moya obhudlayo nespeed bangalimithela speed ngenxa yomoya. If you want a speed, put on. Amen. Yho ukuphila. Ukuba sifuna ispeed emkholweni, vala ngezwi isigqoko sakhe. Lekuba nisindisiwe ithwale entloko. Ithwale entloko. Lekuba nisindisiwe ithwale. Unayi kodwa ithwele, uyithwele awungelalanga. Ngoba umntwana kaThixo, you don't think, even if you don't think, uzelwe ngomoya oyimoya. Verse 18. Verse 18. Ngakho konke ukuthandaza nokukhunga. Nithandaza amaxesha Khona indawo ithimbileyo. Ninekrele lomoya. Verse 17. Yamkelani isigcinantloko sosindiso. Nalo iqele lomoya. Nalo iqele lomoya. Ngubani iqele lomoya? Elilizwi. Lilizwi ngubani ulizwi? Yesu. He is our banner. He is the sword. He is sharper than any double-edged sword. How do we receive him? Siyathandaza. Bless you. Siyabonga. Sibeke ngenyawo. Sizawuthandaza njengoba siyothandaza nje. Asikhalele ukuvalela. Uthile ongamamkela uYesu namhlanje. Ngolu hlobo izwi libeka ngalo. Kodwa sikhalele ukuvalela nokuthi mina ndikhalela ukuba ndigcwaliswe ngomoya oyingcwele ukuze nami ndifunction in the spirit. Sivula nje elo thuba because ixesha lemkile lona siyalibona, kodwa i-salvation of souls is more important kakhulu. Yiyona ndisimeleyo sawuba netyala ngayo kuthiwe zange nilivule ithuba. Amen. Ngiyithanda le ndawo ithi let Jesus arise kwimpilo yam neyakho neyomnye. Ibe ngumthandazo wethu sisaphuma uba uYesu makakhanyuke, makakhabe yi-center piece empilweni yam. Mayibe nguye obalulekileyo ngaphezu kwezinto zonke. Make ndimise yena ngoku alone. uYesu ibe yiyona nguyena ndoqo wempilo yam. Phambi ndiqale yonke into make kuqale yena in my life. uYesu kusasa, uYesu ebusuku, uYesu in the depths of the evening, uYesu emini emagqanda. Mayibe nguYesu empilweni yam okokoko. Yonke i-decision endiyenzayo i-revolve around Jesus. Siyathandaza, siyafuna. Mighty God, sibeke inyama. Siyabulela Thixo wethu onamandla wonke, we have heard your word. Uyayazi Nkosi uba unamandla wonke uba ubulitisha kubani nabani ngaliphi uhlobo. Ungumthandazo wethu Nkosi ukuba izwi lakho lithi bear fruit. My Jesus,
singapheleli inkosi ekuvuyeni nasekuphumeni nasekuncomeni kuba inkosi ithethile namhlanje, kodwa kube khona isiqhamo enhliziyweni yethu ngoba izwi lakho liyimbewu engenakonakala. Thixo wethu namandla, we thank you so much. Our hands are cupped akakho fana nawe. We glorify your holy name. Siyabonga ngesalvation yakho ecacileyo. Siyabulela ngamandla akho, i-empowerment yakho, ingubo osombathise yona ukuze sihambise ivangeli. Ungumthandazo wethu ba Thixo namandla onke elowo nalowo wethu namandla kuwezi this seat. Thixo wethu olungile aphume esemandleni wokuvakalisa indaba ezilungileyo. Indaba ezilungileyo zivakale Thixo wethu ekuhlaleni, zivakale eziteksini, zivakale ezibhasini, zivakale ezitreyinini, zivakale indaba ezilungileyo yonke indawo ngoba uThixo has empowered abantwana bakhe to preach the gospel. Siyabonga Nkosi, we give you honor, we give you glory.